Karena kan jar Rasulullah, siapa yang menyambut di bulan Ramadan itu penuh dengan hati yang senang, gembira, iya, maka segala pahala itu berlimpah. Cuma harus diperhatiakan jua puasa tuh yang kaya apa di bulan Ramadan. Sekira manfaat. Nah, itu jangan sampai nang merusak bulan suci jadi kada suci. Bahasanya kan Ramadan bulan suci, ya. Amun kada suci, lain sudah. Bisa jadi debu kan. Suci dalam debu. Nyanyi pula. Di dalam bulan Ramadan itu nang digawi banyak nang bisa kada jadi pahala. Dan ada jua yang jadi pahala dan ada jua yang kada diterima ibadahnya. Nah, macam-macam ai. Kada apa, kada urusan bad. Shaimun ibadatun. Nah, itu Arabnya dah. Nah, kalau bahasa kitanya, guringnya urang puasa ibadah. Nah, tapi guring nang kaya apa? Kalau nya guringnya dari pagi sampai buka, nah, itu kada ibadah, itu belajar mati. Hai. Hai jua. Aduh, gerah. Bentar, bentar, bentar. Awas, awas. Hai. Udah kira tadi. Ya Allah. Dah, dah. Lanjut, lanjut. Hai, selamat datang di Kompas TV Banjarmasin di Come Inside. Nah, hari ini kita ada tamu. Nah, ya, sekitar apa? Dunia keislaman lah. Nah, gitu. Gimana, Sam? Ya, karena hari ini spesial di bulan Ramadan, kita sudah melalui Ramadan, ya, gitu kan, dan tentunya banyak pertanyaan juga terkait Ramadan seperti apa, ya, menjalaninya, dan ini adalah seperti kita tahu bahwa bulan yang penuh dengan pahala berkah gitu. Terus cara meraupnya tuh bagaimana gitu. Ya, nah, ya, kita udah kedatangan tamu kita, yaitu Guru Maki. Guru Maki. Assalamualaikum, Guru. Waalaikumsalam, nggih. Ya, apa kabar? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Sehat banget. Jadi, Ramadan itu sebenarnya bagi mas muslim itu menyambutnya seharusnya seperti apa, Guru? Menyambut Ramadan. Kan hendak menyambutnya pakai apa? Macam-macam cara orang lah. Iya, nah, iya. Artinya menghidupkan Ramadan tuh macam-macam. Bukan, iya, menyambut sebenarnya. Iya. Menghidupkan bulan Ramadan. Ya, menghidupkannya, tapi, ya, bahasa wahini kan menyambut bulan Ramadan, ya. Ya, ya. Padahal disambut tuh barat. Nah. Jadi macam-macam bentuk orang menyambut bulan Ramadan tuh dengan kegiatan-kegiatan yang berfaedah dan memberi berkah lawan bermanfaat. Iya. Karena di antaranya bulan Ramadan tuh kan rata-rata orang lebih banyak kepada melakukan ibadah puasa. Nah, lebih kepada puasa. Cuma harus diperhatiakan jua puasa tuh yang kaya apa di bulan Ramadan. Iya. Sekira manfaat. Iya. Nah, nang kaya itu tuh modelnya tuh. Jadi sekira kita di bulan Ramadan itu jangan sampai nang merusak bulan suci jadi kada suci. Bahasanya kan Ramadan bulan suci, ya. Iya. Amun kada suci, lain sudah. Bisa jadi debu kah? Suci dalam debu, nyanyi pula. Begaya lah. Nah, mudahan berkah aja, insya Allah kalau bulan Ramadan tuh rata-rata disambut dengan hati gembira. Karena kan jar Rasulullah, siapa yang menyambut di bulan Ramadan tuh penuh dengan hati yang senang, gembira, iya, maka segala pahala tuh berlimpah. Karena kan bulan Ramadan ini di dalam Al-Quran, apa, di dalam hadis Nabi itu disebut sebagai bulannya umat. Iya. Dan di mana bulan umat itu, satu dari antaranya dari sekian banyak fadilahnya yaitu setiap keberkahan, rahmat, pintu taubat itu dibukakan Allah berarti. Makanya dari 3 bulan itu kan, dari Rajab, Sa'ban, Ramadan itu sebenarnya bulannya luar biasa. Rajab itu kesempatan orang minta ampun lawan Allah, Sa'ban itu banyak bersalawat lawan Rasulullah, nah di Ramadan ini kedua-duanya tuh. Nah. Artinya orang yang istighfar di bulan Ramadan, insya Allah langsung diampuni oleh Allah. Orang yang baca salawat di bulan Ramadan, insya Allah dapat syafaat langsung dari Rasulullah. Nah, jadi kebanyakan kita nang khususnya kada hanya mayoritas menyambut Ramadan itu lawan puasa. Ya. Jadi diisi dengan amal-amal yang lain. Ya Allah, ada yang baca Quran, ada jua yang menambah ibadah sholatnya yang biasa lima waktu ditambah dengan sunat-sunatnya. Ada jua yang diisi dengan kegiatan keagamaan sekarang nih, jaka bahasa wahini ngarannya pesantren Ramadan. Nah, artinya kan mendidik kekanak. Nah, pesantren kilat gua kada bisa mendangar pang. Amun pesantren Ramadan mendangar aja. Pesantren kilat gua kada tahu lah. Biasanya hujan aja hari ini. Ngarannya aja pesantren kilat ya. Iya. Nah, cuma kan bahasa kerennya kenapa jadi pada apa pesantren Ramadan atau pesantren kilat? Iya. Karena prosesnya sebulan. Ya. Lalu dari sebulan itu pun menghasilkan banyak hasil juga. Banyak di antaranya kekanakan kita, anak remaja khususnya, dengan kegiatan itunya akhirnya kan kada terlalu lagi lawan urusan dunia. Nah, apalagi wahini zaman canggih lah. Ya paling kada nang sebulan ini lah. Nah. Paling kada tuh. Barangnya sebulan ini dulu melepas lawan kegiatan dunia kayak apa yang bahasanya HP, HP, HP. Nah, Gadget, HP. Gadget. Nah, apa bahasanya lah? Gadget. Gadget, gadget gitulah. Jadi kan kanakan tuh kurang juanya. Nggih. Bila ada kegiatan kayak itu, tapi yang hakun umpat jua pang. Nggih. Urang-urangnya jua, tapi ada jua nang asik lawan HP-nya aja. Tapi kan ini masalah jua pulang nih, itu urusan urang lah. Cuma ada beberapa hal nang di antaranya yang di dalam bulan Ramadan itu nang digawi banyak nang bisa kada jadi pahala. Dan ada jua yang jadi pahala dan ada jua yang kada diterima ibadahnya. Apa aja tuh? Nah, macam-macam ai. Kada apa, kada urusan bet. Kebanyakan. Nah, jadi tetap, jadi kan artinya Ramadan ini disambut dengan hati senang ya lah, dan diisi dengan kegiatan ibadah-ibadah, dan kalau kawa puasa tadi tuh jangan sampai kita nang lepas daripadanya, paling kada kawa menggawi. Dan barang dalam sebulan tuh berapa kawa? Ya kawa sebulanan pang, cuma mau setahunan jangan jua. Puasanya lah. Nah, sebulan kan cukup. Setahunan kasihan pulang ya lah. Kalau bakurus. Tapi mun dilihat ya nyaman jua pang bulan Ramadan ini sebenarnya lah. Kita tuh banyak banar yang dianuakan oleh Tuhan, oleh Allah Taala tuh, nang dari dosa-dosa tuh kan alhamdulillah tuh kawa menghindari. Karena di bulan Ramadan ini serba salah. Pokoknya artinya sedikit aja bisa mengurangi pahala. Nah, sedikit aja juga bisa nambah pahala. Nah, pahamnya lah di situ. Ya. Nah, bisa-bisa ikam memang memahaminya pulang. Artinya mun kita salah sedikit kurang pahala jadinya, ada jua yang batalakan ya kalau ada yang mengurangi dan ada jua yang kada diterima sama sekali nang sia-sia. Nah, itu tak. Supaya kada sia-sia, Guru. Heh. Biasanya apa yang membuat itu, apa namanya, puasa kita tuh jadi sia-sia? Sudah puasa, sudah nahan makan minum seharian. Nah, kada jadi pahala lah. Nggak jadi sia-sia. Apa-apa. Contohnya kayak itu kah? Nang sia-sia tadi. Iya. Nah, ada kalau mahkum, jar Rasulullah, naum shaimun ibadatun. Nah, itu Arabnya dah. Iya. Nah, kalau bahasa kitanya, guringnya urang puasa ibadah. Iya. Nah, tapi guring nang kayak apa? Ah, iya. Bila guringnya sesuai dengan aturan syariat Islam nang sesuai dengan puasa, itu jadi pahala. Misalnya dari juhur, habis sholat juhur kalau istirahat taguring sejam 2 jam tuh ibadah hitungannya. Iya. Tapi kalau nya guringnya dari pagi sampai buka, nah itu kada ibadah, itu belajar mati. Sampai kada bergerak lagi. Artinya tuh kada guring, kada guring ibadah, artinya guring belajar mati. Jadi kada ngalih lagi. Nah, jadi itu yang maksudnya dari pagi sampai sore sembahyang kada misalnya, Iya. bujur aja puasa, itu sigar kan, wah. Aku aja tahan sebulanan. Jangankan urang ikam, aku gin setahun tahan nang kayak itu. Guring, guring bangun buka ya kalo. Nah, itu kan artinya nang sia-sia. Tapi banyak lagi yang sia-sia yang kada bermanfaat. Artinya kada memanfaatkan waktu dalam bulan puasa tadi. Nah, makanya kan di Al-Quran tuh ada lagi, "Wal asri innal insana lafi khusrin." Demi masa jar Allah lah. Nah, demi waktu, innal insana lafi khusrin itu bahwasanya manusia ini kada sedikit nang rugi. Kenapa? Karena inya ketika diberi Allah waktu tadi, inya kada bisa memanfaatkan waktu. Digunakannya gasan perbuatan yang bukan untuk urusan ibadah. Padahal kan sudah dibagiakan. Ya, ya. Dari berapa jam kita dalam sehari semalaman, ada urusan ibadah, ada urusan usaha, dan ada urusan istirahat. Itu lah. Nah, tapi kalau sidin tadi menggunakan waktu 24 jam tadi untuk, istilahnya kada dimanfaatkan yang 24 jam tadi, lepas daripada nang tiga perkara tadi, artinya inya menggunakan waktunya tuh hanya untuk sia-sia aja. Kan diberi Tuhan untuk istirahat, tapi dipakainya gasan nang kada bagus misalnya. Apa nang kada bagus? Begadang semalaman, sudah pagi seharian, malam pulang semalaman, kada beguringan. Kan itu jadi napa nih itu kan kayak Kan ulang lagi, Bang, tadi waktu. Mun kada beguringan tuh apa ya? Apa? Kelelawar. Kelelawar masih guring siang. Obat. Nah, maubat di sini nah. Wah, kena banar. Bertahan kada guring ya, apa kisahnya? Nah, banyak ada jua nang kaitu. Ada nang kada beguringan tuh ada. Jadi dipadahi binatang lain jua ya lah. Ya. Dipadahi manusia bingung jua kita. Inggih. Nah, artinya ketika diberi Allah waktu itu inya tahu asik dengan urusan inya. Ya. Sehingga inya kada ingat lagi lawan Allah, nah itu maksudnya. Lima waktu kada tegawi, urusan dunia aja misalnya, ada jua nang kada mesti nang sia-sia, nang kada baapa-apa, ada jua nang beusaha aja, tahu beusaha, bepaya bulik mikirakan, bepaya bulik mikirakan ini pulang, turun pulang sampai semalaman, sampai seharian, itu sia-sia jua. Artinya dibudak kah? Nah, dibudak waktu atau dibudak dunia, akhirnya kada kakaruan guring. Bepaya sampai ke rumah, bepacam kaingatan toko kada takunci, turun pulang. Nah, kaya itu tuh modelnya. Nah, itu yang sia-sia nang kada mesti guring tadi. Ya. Ada lagi nang lain di istilahnya nang sia-sia di bulan puasa. Akhir zaman ini kan zamannya nyata gadget kah? Ya. Nah, kadang kakanakan tuh kan maksudnya yang sudah balig, yang sudah diajari puasa tuh kan tahan puasa, tapi kadang seharian duduk misalnya kayak di apa tuh, apa ngarannya orang main apa itu, internet tah apa? Warnet. Nah, warnet, nah internet ya. Aduh. Ya di warnet tuh kan kadang asik dari situ pagi sampai sore. Nah, sia-sia jua. Oke. Artinya kayak apa ya lah? Puasanya tetap ada, tapi untuk nang urusan masalah diberikan balasan Allah pahala tuh kita kada tahu. Cuma kalau lihat perbuatan kan jelas sudah apa? Menyia-nyiakan waktu. Otomatis jaka bahasa kitanya sia-sia sudah yang dilakukannya tuh. Iya. Maulah dapat hasil. Nah, sedangkan Tuhan kan handak memberi hasil kepada orang itu, apabila-nya beribadah, diisinya dengan ibadah, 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 maka puasa tadi akan mendapatkan hasil yang sesuai. Iya. Menambahi. Makanya kan jar orang puasa sehari apa dari pagi, dari apa sahur sampai buka kawa menahan. Iya. Kemudian ditutupnya dengan ibadah, ibadah, ibadah. Maka dari ibadah ini sebenarnya nang menutupi kekurangan kita di dalam puasa tadi. Iya. Bisa kan kita kada sadar mata Melihat apa kalah. Terlihat sesuatu, maka dengan ibadah tadi kita kan sempat astagfirullah, beristighfar, maka nang kesalahan di mata tadi bisa tertutupi. Amun terhapus kada pang. Oh, iya, iya. Tertutupi dulu, nggak terkurangi lah. Artinya kan orang bulan puasa nih pulang ujiannya luar biasa. Pasar wadai bejalan. Iya. Iyalah, nah. Pasar hanyar bejalan. Bah, macam-macam dah tetiring. Iya. Tahu ya kalau tetiring? Tetiring. Tetiring, teitih. Iya, teitih. Teitih. Iya. Nah, aliham. Bahasa Jepang keluar. Tetiring, ya lah. Tetiring jar orang bahari itu talihati. Iya. Nah, walaupun bahasanya kada ada nafsu tuh kan kada timbul. Iya. Tapi kalau sudah tetiring, nah ini nang alih, terlihat tuh tadi. Iya. Iya, terlihat nang bagus. Mun terlihat kada bagus, Sudah satu, siap. Bisa menyambati. Nah. Mun itu jar sudah hirang. Wah, mata lah. Tapi yang bepander kada muntung. Iya. Di sini. Hati. Tapi tetap Allah Tuhan tahu. Nggih. Bahasa hati tetap Allah Ta'ala tetap. Banyak sebenarnya pekerjaan itu tuh. Makanya kenapa lalu ada sunnah kepada seseorang tuh ketika berpuasa, ketika selesai ibadah, disunahkan juga kalau nya harus guring. Ya. Walaupun hanya 1 jam atau 2 jam, kenapa? Menghindari yang itu tadi. Nggih. Nah, bahasa yang di badan, di awak. Di awak ini kan banyak dosa kada berasa gitu ya, di mata, di muntung, telinga. Makanya lalu kalimat puasa tuh menahan daripada hawa. Nafsu. Nah, amun menahan lapar haus biasa aja kita. Iya. Masih kawa menahan, cuman yang ngalih ini menahan Hawa nafsu. Hawa nafsu. Hawa nafsu itu di antaranya ya di hati nih. Di hati ini bila inya mau bepandir di hati, selamat sudah mereka kita contoh lah. Mata melihat, talinga bepandir apa mendangar. Iya. Lalu begeritik hati. Mbah sudah begeritik, begeritik dah lah. Ya, ya. Lain digilitik. Iya. Begeritik. Lalu bepandir hati, keluar di muntung. Nah, ini yang banyak dosa kita kada berasa tuh. Akhirnya ya pahala puasa berkurang pula. Ya, juang kasar kamari tuh jangan kawa baca istighfar aja lagi. Mana kalau dalam riwayat Rasulullah ketika berjalan tuh sidin, apa yang dilihat sidin tuh kembali kepada Allah terus. Senyum sidin melihat orang, istighfar sidin melihat orang, sampai bahasa kitanya mengucapkan la haula wala quwwata sidin. Nang ngaran kada berdayanya sidin apa aja tetiring. Apa aja terlihat, tapi dalam artian terlihat tadi kembali kepada Allah. Semuaan kadada lain pandangan sidin daripada pandangan Allah. Apa yang dilihat, baik nikmat, baik musibah, baik bala, semuaan datang dari Allah. Jadi kada mau sidin mengeluarkan perkataan nang kada baik. Senyum. Nah, kayak itu aja kakawa kita ya kalau nah paham lah nang sia-sia tadi. Banyak lagi sebenarnya. Iya, iya. Nah, kaya olahraga tuh jua mun terlalu olahraga kan cucuk jua. Ya akhirnya pang taguring seharian. Ya lah, main bola tuh katuju banar main bola tuh nah. Ada manusianya nang kaya itu tuh kan katuju jua. Cuma kalau bulan puasa ini lebih kepada orang maanuakan aktivitas kesehatan itu malam rami lah. Nah, kalau malam kan jadi masalah tuh sampai subuh kah. Ini puasa main bola salut pang. Luar biasa. Cuma imbahnya itu nah, kadang guring aja. Maka sampai orang isanya bangun. Wah, itu luar biasa. Dimakan lagi. Bisa jadi wala. Aduh, ya apalah daripada wali dia lainnya lah. Ya, lain. Nah, wali pun masih ada yang sampai puasa setahunan kan, wali itu macam-macam. Nah, itu pang. Jadi kita ini tadi kekurangannya kadang menggunakan waktu di bulan puasa tuh banyak nang lepas. Padahal lebih kepada nang perbanyak jikir kah, baca Quran kali, terserah. Atau ini jua guru lah, nang yang penting puasanya aja dulu. Nah, kayak itu. Nang lainnya kada tegawi lagi. Terserah aja, yang penting puasa aja. Nah, jadi luput jua. Tapi ada lagi nang hebat. Kan ada di waktu kita nisfu Syaban kan orang rami puasa sunnah kan. Dan pahalanya biasanya satu bulan puasa. Siapa puasa sunnah di bulan Syaban pas pertengahan nisfunya, itu pahalanya sama dengan puasa Ramadan satu bulan. Jadi imbah puasa nisfu kada puasa lagi sih Ramadan. Kan sudah ya. Sudah jadi. Ah, itu hebat lagi tuh. Makhluk terluar biasa. Antik jua ya Allah. Antara makanya kita nih dipahami bujur-bujur maksudnya tuh apa keutamaannya. Jadi rugi kalau kita kada puasa, misal puasa sunat itu Syaban tadi lah, ruginya kenapa? Kada dapat nang pahala itu. Nah, ada jua pulang anu jar. Apa? Masalah zakatnya tuh. Kan kadang pas sudah puasa itu kan zakat fitrah kalau. Artinya pensucian diri. Jadi bila sudah fitrah, suci. Jadi jadinya guru betakun dulu kenapa anu ulun bayar fitrah tapi kada puasa, suci kalau sudah jar. Nah, itu selamat. Artinya cukup bayar zakat, dia biar kada puasa lagi kada apa-apa jar. Aduh, ulun dapat hadis di mana pulang nah itu kan banyak jua manusia kayak itu. Ada jua nang puasa awal lawan akhir. Ada jua awalan kada tahu lagi. Nah, ada jua empat hari rayanya aja nya. Atau kayak ini guru, ada jua nang puasa tuh di hadapan orang aja. Limbah di belakang orang makan-makan. Nah, itu tuh. Ada jua. Tapi lain ikam kala. Siapa? Siapa? Kayaknya ada itu nya bisa bila takuyah tuh bisa mengalami gitu lah. Nya bila menguyah tuh kan bisa teralami ya kalau di hadapan kawan, oh lesu. Kaingatan kakanakan dulu. Jadi kakanakan dulu waktu-waktu kakanak kayak itu jua. Jadi bila di hadapan kuitan puasa lah inggih bae. Puasa. Abah turun ka tanah, wah ya dah buka kulkas sudah. Karena badatangan sidin kayak lesu pulang. Kan kaingatan gitu. Sebenarnya kan membunguli diri seorang jua. Sudah tahu jua bungul dibunguli pulang. Ngalih banar. Kada apa-apa ya. Nantinya tapi itu zamannya kekanakan wajar karena kita belum mengerti. Ya sekarang apalagi kita sudah balig nah kayak ini. Paham kan? Perbuatan yang ya apa yang dilakukan di bulan Ramadan sudah balignya harus paham. Karena kayak apa dia? Karena salah satu dari kesempurnaan Islam ini kan puasa. Atau syahadat, syahadat ya. Salat. Salat tiga. Puasa. Empat zakat, lima haji. Nah, itu rukun Islam. Lima lah. Nah, tapi ada rukun Islam yang enam. Apa tuh? Nah, ada tahu lah. Nah, rukun Islam itu sebenarnya enam. Apa tuh? Tapi enam di aku lah, di urang kada tahu aku. Mun di aku enam. Kenapa jadi enam? Satu, syahadat ialah puasa, salat, puasa, zakat, naik haji. Sempurna lah Islamnya lah. Kalau di rukun Islam. Nah, tapi sebenarnya belum sempurna kalau kada besunat. Oh, sunat yang itu. Nah. Oh, iya, iya. Islam itu tambahan ya, lain rukun lain. Cuma sunnah kepada kita laki-laki khususnya lah, baik perempuan tuh. Nah, jadi kesempurnaan sembah apa kesempurnaan Islam ini kan salah satunya ya puasa. Di antara lima ini kan puasa. Jadi ada yang seandainya ini kan rukun Islam ini kan guru Islam tuh sempurnanya lima, tapi kada kawa menggawi yang terakhir kayak apa aja. Karena kan kada mampu. Nah, di sini makanya kan pengecualian daripada rukun Islam itu yang kelima kan ibadah haji. Pengecualiannya bagi yang mampu, kalau kada mampu kan kada dipaksakan. Nah, kalau mampu ya alhamdulillah, kada mampu ya berdoa. Yang penting niatnya ada. Ya Rabb, nah mudahan kawa tulak haji. Ya Allah. Hanya kada mesti orang berduit kawa tulak haji. Kada sedikit jua orang nang berduit kada berhaji. Nah, alasannya mahadang panggilan. Kada terpanggil lagi hatinya. Jadi jar ulun, mahadang panggilan siapa pian? Mahadang panggilan Tuhan. Duit banyak. Kalau kadada, dasar kadada niat, dasar kadada dipanggil. Inya maulah kita dipanggil karena ada niat. Nang kaya kita lawan kuitan, nya kalo, "Ma, ulun handak anu, Ma ai." Kan dangar kuitan. Oh, si anu handak nukar anu. Nah, kan kaya itu kalo. Ingat sidin bahwa kita handak sesuatu. Nah, sama Allah Ta'ala. Mudahan dari segi kena tulak haji. Nah, jar Tuhan, ingat sudah aku, ini berajaki sudah, aku panggil. Tapi nang dasar kadada niat, biar duitnya banyak. Mahadang panggilan, han, mahadang panggilan. Nang ditakutanakan ni kalau panggilan ilahi. Habis, malaikat Izrail nang datang. Nah, ini nang kita nang takutanakannya kalo. Nah, jadi jaka ibarat hidup dunia ni manfaatakan ai. Apalagi nang khususnya bulan puasa ni kesempatan. Nang dulu kita kada di bulan puasa banyak dosa. Karena jar Tuhan kan istilahnya di dalam bulan puasa ini segala amal kebaikan manusia itu kan dilipat ganda. Nah, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih. Shaumu Ramadhana ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih. Jadi jar Tuhan, orang nang berpuasa di bulan Ramadan itu ghufira lah, ya lah, dibukakan, diampuni. Ya, jadi kita siapa tahu nang sebelum puasa bulan ini, bulan ini, bulan ini banyak dosa. Kesempatan kita bagamatan meminta lawan Tuhan, ya Rabb, nah, nang ngaran manusia, la haula wala, kadang tegawi nang kada bagus, kadang tegawi nang baik, kadang jahat, kadang ini, kadang itu, kadang maksiat. Ampuni ngaran manusia, karena Tuhan tu kan mendangar ja kelakuan kita ni berataan. Kadada nang wakasnya. Nah, itu kalo. Nah, jadi Tuhan tahu manusia, oh, ini. Tapi memang kalau pada dasarnya kita kan sidin jua nang ampun gawian nih. Pada dasarnya kita ini dijadikan oleh Allah. Kita ini dijadikan macam-macam bentuk. Ada utaknya sedikit, utaknya banyak, ada nang utaknya sepanggal, ada jua nang kada sing utakan lalu. Nah, nang bahasa nang bingung ni utak undang tu nah, nang bingung. Kalau utak undang tu nyaman. Cuma kalau baandak di manusia kaya apa ya bahasanya? Daripada orang kasar lah, utak undang itu nanti orang kada berpendidikan lah pada kasar. Nah, masih mending kada beutak lalu pang jar. Nah, kada beutak tu napa? Bingung gitu lah. Nah, tapi mun saat kada beutak tu bahasanya kadang kan kita kasar lah, kada beutak lalu nyawa ni jar. Nah, artinya kan bilang kita tu jahat lah. Jadi siapa tahu di dalam dunia ini kita tampulu masih nang kesempatan menemui bulan puasa ni ya lah. Karena kesempatan kita nang artinya di situ nang meminta bujur-bujur lawan Allah, sekira bujur-bujur ampih melakukan nang sesuatu nang kada bagus misalnya ya lah. Karena kan terlihat kita nang sempurna ni karena habis di bulan puasa. Orang tu kelihatan bujur ibadahnya, dia terlihat baik ibadahnya tu kan terlihat di akhir puasa. Berubah kada sifatnya. Oh, iya. Kan banyak orang selama puasa tu ja menahan. Tapi habis puasa ya pulang. Oh, pulang lah. Nah, makanya kan orang yang dapat hidayah itu adalah orang yang ketika selesai di bulan puasa itu nya ubah dah. Kembalinya ke jalan yang bagus, dalam artian bukan berarti misalnya bergaul kada lagi atau kada, tetap tapi sifat kelakuannya baik. Nah, itu tuh nang hidayah ngarannya. Hidayah. Hidayah. Nah, paham lo hidayah? Lain hidayah, lain. Bila kita melihat hidayah tuh kayak apa? Senang lah teh. Nah, apalagi hidayahnya bungas banget. Mau kerudung ya lah. Ya, itu kan. Berarti itu puasa yang sukses lah. Nah, bukan sukses. Artinya insya Allah apabila mau nang baik, mau tuh baik. Bukan kedua nih memadahi kita nang puasa tuh sempurna kadada. Handak madahi puasa itu sukses kadada. Karena kesemuaan itu kan tergantung Allah Ta'ala. Yang menilainya kita ini tahu menggawi ja. Sama kita sembahyang, wah rasa dapat pahala belum tentu. Kita puasa belum tentu, tapi yang nyata dulu apa jar Allah kita gawi, kawa menggawi kita gawi. Bilanya kayak apa caranya supaya yang terhindar dari yang keburukan itu ja. Bilanya kada baik jauh. Makanya kan kalimat takwa itu dua. Kalimat takwa ini dua isinya. Maasi. Maasi. Maasi lawan menggawi. Bila mau maasi pasti menggawi. Di antaranya jar Tuhan jangan, jangan, bila jar Tuhan gawi, gawi. Kadang ngalih lah. Bahasa nang paling simpun ya maasi. Bila maasi kayak apa? Pian berdua nih. Naik kada? Maasi. Nyaman lo, senang kada kuitan. Tapi jar pian, naik kada? Sumat lagi, Ma ai. Catuk nih. Wah. Tanggung nah, tanggung. Nah, sarik kalau kuitan. Kayak itu juga Tuhan. Allah Ta'ala tuh sama. Ah, malalang Tuhan ai nah, dikit lagi nah. Anu, 10 menit lagi habis misalnya main bolanya ya Allah. Main bola. Ya Allah. Nah, bakal ya paham lagi. Iya. Itu kan rata-rata main bola ini penasaran bila kadang. Iya. Wah, jadi sumat lagi, ada waktunya. Nah, makanya bila handak sampai waktu, ya jangan mengambil waktu main bola jam 5 atau setengah 6, orang maghrib kelipak, kelipak. Kalau tasipak kepala apa kaya bangkak betis. Nah, iya, Kang. Bulan puasa pulang. Urang bukaan, inya main bola. Nggih. Batuntung, sudah anda jar. Kayaknya hibak makan paluh sudah. Ah, bahaya. Ada jua, Guru, nang kaya ini, Guru. Anu, aku jar, mun puasa nih kada tapi kawa puasa jar. Anu, mun aku kada puasa lah aku begawi. Nah, mun aku kada begawi, biasanya mun aku begawi uyuh kalo jar. Kayak apa tuh jar? Begawi tuh, nah, pulang kena di rumah aja, kada ada baras, kada ada apa jar. Bujur. Apa tuh, Guru? Banyak nang kayak itu terjadi. Jadi jar ke apa jar nih, bulan puasa ini kada sedikit timbulan. Penyakit timbul. Penyakit. Sudah apa penyakit timbul. Yang kada pernah maag, maag. Bulan puasa tuh. Seorang nih handak puasa aja tapi penyakit ada. Wah. Kena mun mati handak ke surga, pelaya gitu. Ya, ya, ya. Alasan tuh ada aja, tapi banyak pang bulan puasanya. Bah, behimat sidin soalnya kayak sama. Kuat ha kan bahasanya tuh. Ada jua nang kayak tadi kan. Aku nih bila puasa kayak apa ya jar, maka begawi. Memang banyak orang seperti itu. Banyak jua betakun lawan guru-guru kayak apa ya hukumnya. Karena kan begawi, bila kada begawi dicobai. Semampu kita kawa. Misalnya ikam begawi lah. Hon, beikam aku lah. Kada apa-apa lah. Kada apa-apa. Jadi misalnya waktu handak begawi tuh lah, niat ya dulu, niat puasa dulu. Tapi bujur-bujur niat puasa, dalam artian tetap berpuasa seapa kemampuan kita. Separuh jalan misalnya kada tahan lagi, gelitiran sudah, pacah deh bapak. Babatal. Maksudnya kita kan sudah bepadah lawan Tuhan. Aja lawan Allah Ta'ala tuh bersuara kita, ya Rabb, nah ulun puasa insya Allah isuk. Ulun usahakan kawa berpuasa, mudahan ulun kawa full seharian. Karena mun ulun kada berpuasa pulang rugi jua. Tapi pulang kewajiban ulun begawi gasan anak bini wajib jua. Jadi ulun coba dulu, bila ulun tahan ulun tarusakan, bila ulun kada tahan minta reda. Tuhan tuh kan menilai jalan kebaikan manusia. Lain beniat bedahulu kada handak puasa. Ya kayak tadi. Seorangnya kan ngalih aja berpuasa kan aja. Mana begawi jar, mana ini, itu kan beniat bedahulu sudah. Adakan dulu niat handak puasa. Nah, kayak handak tulak haji itu dah. Iya, iya, iya. Biar berduit mun kada ada niat. Ya lah, nah tapi biar kada berduit mah ada niat tetulak. Nah, sama yang puasa tadi kan, mun dasar ada niat tuh handak berpuasa, insya Allah tegawi. Bila niat sudah tamahari, tamahari, tamahiri, ngar, tamahiri, dah. Itu tuh nyaman. Karena isuk coba pulang, salah-salah nang biasa setengah bisa naik. Yang biasa sudah naik, naik lagi sampai kan akhirnya bisa kawa sampai buka tuh. Karena dibiasakan. Ini yang malah kada biasa nih ya disuarakan bedahulu tadi. Iya, iya, iya. Ah, ya kan kayak itu artinya banyak nang bersuara kada tahan. Munnya anu pang guru, maag, iya maag tadi kan penyakit ringan. Justru sebenarnya kalau kita lihat puasa ini salah satu penyembuh penyakit. Siapa tahu ya kalau amun dasar maag, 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 mahir. Mahir kada puasa maksudnya. Guru, misalnya nih, tadi kan ada yang batal puasa gara-gara kuyuhan begawi atau apa. Nah, kan di puasa itu pahala dilipat gandakan di bulan Ramadan maksudnya. Nah, Pak, inya batal puasa tapi menggawi misalnya ibadah lain tetap dilipat gandakan kah atau kada? Nah, inilah untungnya bulan Ramadan. Kan misalnya puasa. Ya lah. Lalu di tengah jalan batal. Batal bukan karena inya handak, tapi memang karena sesuatu hal. Wajibnya batal. Tapi tetap ibadah, tetap dapat pahala puasanya. Maksudnya tetap dapat lipat ganda yang ibadahnya karena Allah tuh kada pernah dusta. Allah kada pernah dusta. Artinya setiap orang beribadah di bulan Ramadan pasti dilipat gandakan. Dalam tanda kurung kan, walaupun bahasanya tah kada puasa, tapi dalam artian kada puasa tadi karena sesuatu hal, bukan disengaja. Amun disengaja kan beda. Sudah kada puasa, handak minta lipat ganda, melipat baju ja koler, ya, handak melipat ganda, kada kawa. Nah, jadi yang memang ada sesuatu halnya tuh memang tetap Allah tuh kada bepilih. Tapi kalau memang kita nang posisinya tadi kalau, nah, ini memang sengaja kada puasa, tapi nya tetap sembahyang misalnya. Misalnya karena inya begawi tadi, alasannya karena begawi, lalu inya kada handak puasa. Beribadah jua. Nah, wallahu alam kita lah. Itu kan urusan Allah Ta'ala. Cuma dalam artian tetap ibadahnya pun tetap dinilai, cuma lipat gandanya kita kada tahu. Tapi kalau memang udzur sesuatunya kada kawa puasa, tetapnya beribadah di bulan puasa. Maka dapat jua keberkahan dua kali lipatnya. Nah, itu bedanya karena pengecualian aja. Yang pengecualian. Kada kawa dianukan. Nah, lain yang kayak ada nang ngarannya orang bayar dam. Apa? Pidyah. Pidyah. Bukan dam. Pidyah. Nah, fidyah ini kan macamnya banyak. Ya. Bagi nang kada kuasa boleh bayar fidyah. Contohnya yang kada kuasa siapa? Kayak nini-nini tuha. Nah. Oh iya. Nah, nini-nini tuha tuh apa? Tapi sebenarnya kalau sidin sanggupnya kan ada, jadi biar tuha tuh sanggup. Ada jua. Ada jua yang biasa kita melihat sidin bila kada makan sidin kada kawa. Nah, mau kada mau kan fidyah sidin. Lalu fidyah kepada si anak. Anak yang menutupiakan fidyah oleh mamanya membayar fidyah. Lalu orang apa lagi, ada sesuatu orang, nah, orang garing, tapi orang garing itu kan sampainya berapa garing, berapa hari garingnya, nah, sehatnya wajib dianya tetap puasa. Jangan banyak segar garing selajurakannya sebulanan, dibayarnya fidyah sebulanan, nah, itu kan makali Tuhan. Makal. Makal bahasanya. Inya kan bahasa, makanya yang mencari adalah fidyah ini macamnya banyak jua. Ada fidyah itu yang ringan, ada fidyah itu yang berat. Ringan bagi orang yang kada mampu, berat bagi orang yang mampu. Kalau fidyah itu berharga murah, mungkin orang hakun bayar fidyah daripada puasa. Ya. Ya lah. Nah, makanya fidyah itu macam-macam. Bagi orang kada mampu sekian fidyahnya. Mungkin seperti itu. Hasan Husin kan di kamar, guringan lah bahasa kita. Jadi jar dibuka lawang, ternyata datang kisahnya orang tua membawakan baju dua. Jadi jar sidin, "Pian siapa?" Ujar malaikat Jibril, "Aku tukang jahit." Ya. Jar sidin apa? Gembiranya menyambut datangnya bulan Ramadan, apa? Menyambut datangnya hari raya Idul Fitri tadi, tenang jiwanya, hatinya suci, nyaman. Artinya jar sidin tadi apa? Bukan ini yang menjadi salah satu tolak ukur kita nang menyambut itu, tapi ketenangan jiwa.